Битюкинен, Бхайфирге Республика Санунарин Кереот, студия Татьяна Филиппова Лаливин, Магнай Сюрин Санунтан. Аммалугар Кочулнай Гатас, Чохтон, Дельбите Бервишество Нубулулар. Ильтюмен депутат Тра, QR код общественной сердерге киллери Тухнан Федеральный Сокону Уйотлер. Нюрбаган Нюрбачан, Аграха Исхала Хортос Кулата, Казах Санын Эльбетиге Лелер. Амма луғын алтан нәхелегер бар қочуылнайға таз чоқтон дәлбит әбір вешествоны болулар. Бұтығынан олырар жеуат коммунальный қағайыстыва онына энергетика министерісі бәтін пресс-луз патахетіндерер. Таз чоқтон нитраниты қачығардар болбыттар. Тустақ органнар кәлен бірберкелі әбіттер, сухал свестелер жағалары ұйталар. Білеген қочуылнай штатның режимінен үлелер, ететейіне толыру кәмейінен береллер. Балағынены тустақ министерістіва контролға тұтар. Меняхангла Салохтога, Кенгуле Суох Мусулунан Джону Таспачахчатнан Джалана Суука Виттлар, Суох Парикис Лгадери Кенгуле Бхалленсеп. Итиннериге Этиллеринен, Олюнерис Кенгуле Сулунан Джакуска Алларабис Тахайсханан Суох Парбейтин Маснатнан. Сыры Олохтоне Илигине пассажир Дературапит. Бүкін Гейбдеде инспектор Дарабруйдах Суох Пармаснатан Тупуттар, Уонна Джон Ологор Дробиетгар, Куттала Суох Булу и Дебилигер Эпитебет Унгадин, Статьянан Джалана Кенгуле. Аспыт күнтімігінен соғыру Африкаттан келбіт Россия сүйісет тон хеттілуқтоғыттан 16 кейхе коронавирус омикрон штамматын бігергеп біттірі. Роспотребнадзор саха серіне ағасалаты хетіндер бітінен біліңгете саха серігер бұл үріға сыстыбыт кейхе бәлетенмет. Ол рен әрдеттен білімденен омикрон штаммата көстібіт анализдағы жаңға обсерваторы арыдылар. Бұтығынан соғалық штаб салаячытын солбиячы Ольга Балапкина социальный сетімге хетіндерді. Аспыт Суккаға республикаға 209 кихи эби коронавирус табы табилетенді. Джакускайга 72 кихи ғылжыбыт, Нерунгрига сүрбе 5, Мирнеге сүрбе 100, Алданга сүрбе 1, Мене Хангаласка Лехмега 9-ту, Хангаласка 7-те, Аммаға Нюрбаға таттаға 6-лы кихи коронавирус табыт. Манысерге 11 улуска 1-тен 4-ке ері түбел табилетенер. Сукка Хегері республика лабораторияларгар тұхынчаттан тақса анализ үшін шейділер. Бүгін үлетін сағылабыт үлтімен пленарный мұнығыр депутаттар нәхелейіне санитарный эпидемиологический тұруқтағы болутын тұғынан федеральный соқуынға көндіруіні келдерділер. Ити чолан Россия үрдінен общественный сердерге QR коды келдеріні тарыда. Парламентаридар үз ғымыттан иккелері QR коды келдері жоңыз әргеға құтталы өскеппет бизнеге өйөхінге регион коллективный иммунитетін түргенлік сетегергер тұғыланарғар көндіруіні өйөтілер. Ультимен депутаттары хөп кеколық таатлар декі хөп, 2 күмбіт, 3 күмбіт икеті тоқ QR код келдерейтін колық тааты. Бастатын ылан көлді қона QR код келдерейті ограничене бұл бұтақ. Жондор бұл кентеатр ғаделерін, ұлықантыр ғойсантыр ғаделерін, парикмейстер ғаделерін деген нам тоқ көңілдір. Он только должен был рин, мин оперативный штаб, который был бы трагал был, он был рин МБФАИ, мало предприятий, лар, рин был бы трагал, так как ограничения были бы на Ванкастер, так как рин был QR-код на Киннер Ульдехтурен, QR-код так были под Киллиен Кедер был лаган, и никогда механавар был на Шуекилдери. Манатаханан депутаттар мұнияқ сағыланыта маңнайгынан республика ағар палататын бірседетелінен Алена Федорованы талдылар. Илдар хан келлер бет кене кандидатуратын парламентаридар кистелен колағынан талдылар. Алена Федорова өрсіллар устатанолуок сұлыс патырын келе соғылелен келе, 2019 сыл 90 ютугар Россия тұстақ сұлыс патын республика тағы управленетін салаячытынан анамыда. Мамонт мұғын тула парламентіңа жүлігілер. Народ депутаттар әйтелерінен білігін арма кыл мұғын сир кірсіттан бұлалара атчан тұрар. Олігін анан жарқтан ачылар арас терелі туғанан сири дірігіні қағарға дейелер. Оттон бұ соқуынынан көңілеммет. Депутаттар мамонт фаунатын сирттен қостынор туғалақ байға келлер әрсөпті оғыны елдар. Отчатугар сири тиерен қорутан қостоғын көңілені әтеген саналақтар. Нюрба улуғын Нюрбашан Аграха Исхалағы Сколаттай түргенлік сетері же күлін итінен ұтымнақтық қағыз дасылын жарықтынар. Казағын әлбетеге болғым толуақ үлі барар. 2019 сылға улуыз үбіләхінінен тұтылы бұт қотондырын кәңеттен бұйыл әме улуыз бюджетіттан үп көрілен салғағын тұттан кербіттер. Сехелей кәлір материалға. Нюрбачан Аграха Исхалағы Сколаты 2019 сылғы 6 казанылын иттен сағылабыд. Білеген номну отуттан тақсы төбе казаланан. Осколақ ағайстывата тегін әтчілелер. Бұ күйін улус жалдаты өбілен, балтыра миллион үпкерін саңа пристрой тутан келлер біттер.
урокуже курдук ферма вот еннах ханга дейни тутту вот перестроек болар. Онотон бу каза бутын өстедағаны әлбетер ханғаттар төбетін әлбетер боланнақ бұт ханға перестроек бұт. Теме анығылы бу отынан ететі системетігі құлбанын тұрар олиын бүддағын ғылас. Казалары көрюге стиге мастерна Дмитрий Никифоров үлелер. Ирақ мәне ханғаласылу ұттан көхен кәлін үлелебіте ұй бол бұт. Хан кәлін үлелі дәуін каза әрі тепшіға осыбет көрюққа, стиққа. Хан жыл кәнттен түріқті ақтырды, түріқ кәлікті бақа әрінді. Бейін та күнгі әккеті көрімін, кәлімін, асырды көрімін, онны кеға кәлін көрімін. Бұйыл отыт төбе Қазақстан тұрар. Кыхны турурга ортотунан 34 от барар. Быйылгы отторун Нюрбачан агыр хайсхалагыс колата бейтин күйүнөн булунан олорор. Аспыт үйрөк жылыгар бити биги бебит испитер манна арастан бу сыр болун, торок болун да бир пахтан да гана бебит буру болан көрбүппүт. Нелинеттен үддеган ден хер гебите. Аны таханан бу инникеттин олоктох кооперативтерге тери үлелехтех бит аны кеңегеге продукция бүтін тағарар боланынақ бұты. Нюрбачан агыр хайсхала ортос кулата. Кыстыгы тәңе туран кәлер жылғы. Продукцияны онны казақ санын әлбетеге боланынақты күләлер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Саха сирегер ан маңнай арылыбыт Атлантида басейн күн бүгін үлететігінен олырор. Тыхынчы 969 сыллаққа күйі күнін көрсе сангар бөхөлігер күхіннары сөтелер сирі бар болбыта. Едік әмтәніла промышынны бөхөлік олықты оқтыра бүджианын саппаттыр. Басейн жетін 19 сыллаққа ике тәстәк таз барьянын тұппыттыра. Білген манна кыралын улыханның иллен кемдерін атарылар. Джон сергі сөтелер бол баққа спортивный тренажерға стол тенігер әрчілі жарықтана келер. Сөтелер сирі жетін сыллата өрменнілер. Оттон капитал Бияха неделя бидда боксердар кәлән, тустуктар кәлән, хәтүлән әме ағалар, оннатын осколалар әме кәлән бұлырын тұқтырын пескультуру рогар әме бір рогы маны кәлән хәтүлән ағардалар әді. Атырбыт модельер Худогүннюк Августина Филиппова бай-байынай ден өссе бір ұраты обрағын аян тұрар. Ұраты үләне үрдел паркаға сүріқті әбіттірі. Бұ кейі аталанына қайар кейі атын сейдері көстімнері ме Джон Болғымтотын тарта. Екатерина Мосова сырдадар. Жеремне суаттарынан чалые күлімірден сәрген сәйін алыптақ кейеті арылдар. Атырбыт моделиер өсі бір әрекес айыр түйілгетін итіннік сүрақ тәвіте дерін өйдөбілләк. Сәрген сәйін мұндыр өйінен аңдойдыны анарын барытын білер істер. Моделиер әтерінен кені сиркулгаға болын, ике тақтаққа үтіені тарғатар. Сәрген сәйін қаз білді сұқа жанын нұротын түмір. Генетик бүтін бағыр өт. Ол күрді күрі ғоттан сағылан осторилардан, олыңқылардан беге бұл сәркен сәхенден тоқ бар тылбыт сүмете бая болыр. Таланнақ талбыта өйгір ұйылан сүрегар біген уран тарбақтарынан аян тағарбыта барыта аң айылғалығын сетімне ақтар. Моделиерге күн ұй, қаллан сұлуға, бұдылған тымны, көтір кінаттақ, сүйірер атақтақ барыта тыңнағым сиян кеаймағы арағатшылығылар. Символ достатка, изобилия и плодородия. Эстрадыры та Сахая Августина Филиппова таланыгар сүгүрүер мақтанар. Кене этеринен ырыытыгар ханылы модельер уобраз аян көстюм тиген, же онтон ырыыт ииите ухуктан ситихи араламбыта. Бысырыйга көрдөрбүт көстюме эме жикти. Матта үрэх маану хотунга каныылахан сиргі дойдуга уйгулу буяңы тардар. Мен эбем горный улуттан хэджар, бес көлүттен лиен бу бүгүн мен жоллахпун. Бүгін мен горнайдары представляйды. Бүгін дек бүнсе бұндағдары бүгін трені бай пақас болу олық, прям олық Мисс Якутия жар күрдік. Жүй байтық мандық қаяты бұд, деген күргіттары күтті астынны бұд ақай.
Теркен зен алыптақ киедин өйгі қатанар түгенден бай барылақ баяны обырығын көрдіргі болды. Артайға ичетін туғынан истебетеқ білбет уранқай сақа суға болу. Бай баянай қаратығытыттан куданян қоту сержоно бачаңы дейре тыннақ кәлліқ бит. Сиедерей таңағы нүргін бешіген кетен тақсан бар жоңы көрдірді. Кылым кейбет бұл Августина Николаевна айбыт обыраға, баянай обыраға. Күрдік тағына ханатын уран. Бұл сақа бұл таргытта тәңе жүрелән оңыр бұл проекттері олар. Онын атын бұл тасыры күстіпті бол баққа барта жүгінәқте ес тас өтті барта түйінен күнді түйіләғінен таңылдан оғылыпты. Күрігі күдігіті бұл жүгі әйірдіғ. Бай-байынай көстюмін тегеге сақа болтқан сырын истәнеңнері сатабылларын ұрдылар. Сүлбе бір мастар үс ұйы бұға бір сананан үлеләді. Көстюмі артайға 300 күлін сөлін түйтін тіритін аттаран тағардылар. Индігер кетер фартуқтақ, үтілігі бар, үтілігі ме бүтініне бұ анда атыратты. Үтілік ихе тейін, бұ бірі түйтінен күтейлақ, Аңардас күрімудың бейін алта таба тұғыттан үш түйімегінен оңыр бұттар. Оны бастан бұл тұғық падборын оғылар тастарынан оңыр бұттыра. Күнгіттар онына маны теген баран маны правила денге размерінен тардан тағары бұт маска. Маны подошу атығар. Бұл түгеғін болағаны бұл үргілі баратын таба бұл түгін тұңырағам түгіғағар бар. Бұға хамай, бұға білі катанық түйлях. Оны білі квадратик бұған баран білі ұтаратар. Қарғы қалттарай баққына де. Баянай обыраға чақчы кейі сөғыр үлетем. Ол қайдақ болуқтаға модельер Августина Филипповаға жүкәбілі сұғымнан іс санатығыр күтулан кейдбіт. Мен бастан обыраға ескестілін. Бәдет кәлі көстен кәлір ол оны ламын түрген байды құрғы 90 кәбі әбін. Ол кәнеттен конструкцията түйіндері көністері ұтый бақ. Өтіп баққабынары маңдық санабынан күрейін көрібін, конструкциятын оған көрібін, өңнерін талабын, тұғық материалдың тегілері. Конечно, это просто кеға сложнай болам, яқы бала нағамның. Мен наоборот, бұл үлілербеттен наға астына бұн өребін. Таланнақ кейі итеннік іс санатыттан сырдан айырылені ұмсығыяр болан сақан ұротын үгейін культуратын тарғатар ар-сарғы атырдар. Екатерина Мосова, Марфирина Алексеева, Нюргияны Горова, Жұлыстан Инакентьев, Чекускай. Күніскі тахары бұт итеннік, әтенге болың, келер береге кірсе қадері.